berhenti membuktikan kepada manusia. Buat apa juga kita mau buktiin sama manusia? Mereka kalau udah benci, matanya pasti ditutup dari kebaikan. Mau sebaik apapun kita melakukan sesuatu, tetap aja dipandangnya buruk. Yang perlu kita lakukan itu bukan membuktikan sesuatu kepada manusia, tapi cari ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Manusia akan selalu ada yang suka dan ada yang gak suka, tapi itu sunatullah. Fokusnya bukan kepada pembenci, fokusnya pada yang mencintai. Akan selalu tenang hidupnya orang yang tidak menyibukkan diri dan tidak menghabiskan waktunya kepada sang pembenci, tapi dia fokus kepada mereka yang mencintai, dan dia fokus terus menjadi orang baik